Бедиш неди деб алай соруу сорасыз. Джашха бедиш неди, къызгъа бедиш неди деб. Джашла, къызла, джашны, къызны башхалыгъы джокъду намысын тутаргъа. Бедиш барына да бирча келеди. Кесинги намыссыз тутсанг, ол бары да бедишди. Неди ол намыссыз деген сёзге не затла айтыладыла анга? Ма былай юйден чыгъыб, биринчи атламынгдан башлаб бармакъгъа, кесинги эм джууаш тутаргъа керексе. Джолда баргъан сагъатынгда джаяу эсенг, джолну онг джаны бла чайыр чайнама, чёплеу ашама, джолну бир джанындан бир джанына къычырыб сёлешме, къычырыб, харх этиб сёлешиб, кюлюб барма. Ма бусагъатда мороженоелени ашай-ашай, къолларына да бирер кружканы алыб, сууну да иче-иче, трубочкала бла алай барадыла. Андан уллу айыб джокъду. Сени къатынгда адам ашамай эсе, сени къатынгда адам ичмей эсе, сен аланы этерик тюлсе, тепсиде олтургъан сагъатда да, башха заманны къой. Орамда уа, Аллах ауруусуз этсин, белгили бир дарман ичерге керек эсе, ол заманда олтур да, ма былай олтургъан джерчигинге, чёгелебми ичесе, бир скамейкагъамы олтураса, олтур да, дарманчыгъынгы да ич, къабар гырджынынгы да къаб, джолоучу эсенг, бир хант юйге кириб, ашар мадарынг джокъ эсе. А къыз сабий хант юйге кириб, кеси джангыз ашагъанда, ол ушагъыусузду. Айтханыбызча, къычырыб сёлешме, кюлме, нёгер къызларынг бла керексиз сёлешиб, керексиз джаншаб, харх этиб, ётгенле да сеннге къарагъасала, ол да бедишди. Бедиш дегенни магъанасы бек теренди. Аны къалай ангыларгъа боллукъду? Бир джукъну урласанг да бедишди, тил этсенг да бедишди. Бир адамны сёзюн бир адамгъа айтсанг да, тил этерге болмайды. Бир адам сеннге ички сёзюн айтды эсе, ол сёз алайда къалыргъа керекди. Ол ички сёзню сен бир кюн айтмасанг да, бир кюн не башха адамгъа, не ол адамгъа, ма сеннге алай айтхан эди да деб айтсанг, не сени джанынга тийген кюн, не башха заманда, ол да бек уллу бедишге саналады, ол адамсызлыкъды. Адамсызлыкъ, намыссызлыкъ, ол бары да бедишдиле. Юйюнгде, турмушунгда да, ма, къуру ананга демлешсенг да, эгечинге, къарнашынга демлешсенг да, бир тенгинг бла даулашсанг да, усунгу тутдурсанг, адам усун тутдургъанда, ол да ой буруслу къызды, ой буруслу джашды. Сёлеширге кесини усуна кёре сёлешеди. Башха миллетча айтсакъ, с характером дейбиз да. Вот ма алай болмазгъа керекди адам. Адам мадарын табыб, хо, джанынгы сюймеген кюнле да боладыла. Алай а кесинги къолда тутаргъа керексе. Ма бу зат меннге бедишди деб. Сора керексе, кесинг джангыз нёгериме барама деб, кеч къалмазгъа керексе. Нёгер къызында олтуруб, кечге дери турадыла. Ол да бедишди. Кечге дери туруб, баргъан юйюнгден кете билирге керексе. Телефон бла кёб сёлешиб турсанг да, ол да намыссызлыкъды, ол да бедишди. Къызны анасы: «Ий, къызчыкъ, быллай бир сёлешиб нек тураса?» Не уа келинни къайын анасы: «Келин, ма аллай тарыгъыула кёб боладыла. Бу телефондан айыралмадыкъ да къалдыкъ», — деб. Джанларым, кёзлерим, телефонну къыйынлыгъын, саулукъну алгъанын, мыйыгъызгъа чабханын бусагъатда джаш тёлю бек ариу, бек ашхы билесиз. Да быллай бир сёлешиб турурча, къраллагъа оноу этмейсиз. Къайдам, кърал ишигизни этмейсиз. Элни сёзюн этесиз. Ол уллу гюнахды. Гюнахлыгъы да барды, айыблыгъы да барды, бедишлиги да барды, намыссызлыгъы да барды. Телефонну игиси да барды, Аманы да бек кёбдю. Ол кереклинги айт да, сау къал де да сал. Джумушуму этдирмеге къой. Сени джумушунг болмайын, сен сыртынгдан тюшюб, бир солуюм деб, тенг къызынга, не уа танышынга, джууугъунга сёлеше эсенг, къонгурау къагъа эсенг, ол адамны джумушу болур. Аны джумушун къалдырма. Кесинге да заран алма. Эм биринчи ма бусагъатда соруула: бу телефон бла джумушум къалды. Бу телефондан айыралмайма келинни, бу телефондан айыралмайма къызымы, джашымы дегенле кёбдюле. Ол къуру къызлагъа айтылыб къалмайды. Эр кишилеге, джашлагъа да айтылады. Уллу аталагъа да, джаш адам аталагъа да. Хо, интернетге бир кирсенг, ары тартыб барады. Мукъладис ол магнитди. Магнитча тартыб барады кесин. Но аны кесинги эсгериб, юй джумушунгу къалдырмазгъа керексе. Дагъыда да бегишни не затыды эм неме этген, юсюнде кийген кийимлери. Шукур Аллахха, джайгъа чыкъдыкъ. Юсюнгде кийген кийиминг, меннге былай табды да, былай киеме, кимни не иши барды деб, ма алай сёлешинеди. Алай сёлешинирге керек тюлдю, къызла, джашла. Сиз тауну башында болсагъыз да, къайда болса, Аллах кёрмеген джерде болмайбыз. Кеси кесинден уялыргъа керексе. Меннге табды деб, джалан кийинмезге керексе. Ма бусагъатда джангы келинле эсе, джарты чепкенле кийиб, билеклери, боюнлары ачылгъанла кёб боладыла. Бетлерин а бери ачадыла да ачадыла. Ол келинчикни ал джаулукъларын алгъан сагъатда, джаулукъну энишге этиб, бети кёрюнмей тургъанда алгъан заманда. А энди уа ол бетчик бери кёрюнюб къалады, джаулукъну энишге этилмейди. Аны алгъын заманда уятсыз келин дегендиле, бетсиз дегендиле. Джаулукъну энишге, миллет сени кёрлюкдю кёрюр кюнде, а ол кюнде сен бетинги тургъузтургъа керек тюйюлсе. Ол заманда аны да бедишге санагъандыла. Андан сора, айтханыбызча, кийимлеринги, юсюнге къабхан кийимле болмайын, кесинги адетдеча джюрютюрге керексе. Аллах бизни муслиман этиб, къарачай этиб къурагъан эсе, къайдам, башха миллетни кийимин башхача къурагъанды. Хар миллет да джерни юсюне керек болуб къурагъанды да, ашхылыкъ, алагъа кийим да, адебин да, намысын да бирер зат бла буюруб, билдириб барады да, ашхылыкъ. Аны билдиргени бла, сора биз да аны бла хайырланыргъа керекбиз. Хайырланмасакъ, Аллахдан да айыбды, адамдан да айыбды. Биягъында айтханыбызча, эм уллу бедиш а юйюнге сыйынмагъан, юйдегинге сыйынмайын, не ишинг барды, мен этерикме деб, ма алай кёзлерине къараб, ачыкъ джууаблашханла бардыла. Алай ачыкъ джууаблашхандан уллу бедиш а джокъду. Эм бедиш джюрекни зарлыгъы, джюрекни тарлыгъы, тил этмеклик, тил этме, джаным, кёзюм. Сюй адамны, кесинги къалай сюерик эсенг, башханы да алай сюй. Зар болма. Ариугъа ариу де. Бюгюн къалай ариу кюнсе. Алай айтхан адамла бардыла: «О, бетинг яман болуб къалгъанды». Аман болмагъан эсе да, ол аны джюреги къыйналгъан этеди. Керти да мени бир затым барды деб. Алай айтыргъа джарамайды. Белки ауруб, аман эсе да, ауруб тура эсе да, къалай ариуса, не табса, саучукъ джаулугъунгу, саучукъ чепкенинги дегенликге, ол сен кесинги адамлыгъынгы кёргюзтесе. Аны ючюн ол адамгъа джукъ къошулмайды. Сен кесинги адамлыгъынгы кёргюзтесе. Адамлыкъ шарт не затды? Джюрек ачыкълыкъ, сюймеклик, кесинге излегенинги башхагъа излемеклик. Аллах ол заманда джол да берликди, онг да берликди, муратынга да джетериксе. Ол къуру къызлагъа айтылмайды, энтда къайтарыб айтайым, эр кишилеге да, эр кишиле да, ма алай ётюб алгъын заманда, тютюн иче тургъан адам бар эсе да, тиширыу ётюб бара эсе, не уа кесинден уллу адам ётюб бара эсе, аузундан тютюнюн алыб, сыртына джашыргъан этеди. Сау болсун, бюгюн кюнде да чыгъадыла аллай эрки джашларыбыз. Мен кёрмейме аузунда тютюню бла салам берген. Сау болугъуз. Джаш адамла билмей эселе, бизбиз уллула терс, бизбиз сизге билдирмеген. Джаш тёлю, акъыллысыз, билимлисиз, терен ангылайсыз. Аны себебли биз, уллула, тилибизге да ыйлыкъмай, динибизге да ыйлыкъмай, къарачайлы болгъаныбызгъа да ыйлыкъмай, джылан кесини къабына джийиргеннгенча джийиргенмей, ма алай кесибизни тутсакъ, «О неге керекди къарачай тил?» деб сёлешмейин, тилибизни ариулугъун да билиб, юйде сабийле бла да къарачайча сёлешиб, эр кишилеге да, эр кишисине, кесини джумушун кесине къоюб, анга да бедиш этиб: «Сен не зат эте билесе? Ма мен муну этиб келдим. Сен не ишлединг? Мен ма муну ишледим», — деб, юйде тиширыула эр кишилерине бедиш этедиле. Ол заманда бузулмазлыкъ эр киши да бузуллукъду. Эр киши да тиширыуларын алай кёре билирге керекди. Тиширыуларына ала да: «Да сен неге джарайса телефондан сора?» — деб, алай бедиш этмезге керекди. Юйню ичинден башланады. Не да юйню ичинденди. Юйню ичинде бедишалмайын, этин ачыб джюрюген сабийни къатында да, юй бийчесини, адамны къатында да болмагъанды эр кишиле. Къайдам, майка бла джюрюген, джайгъыда кёлексиз джюрюген, аллай адет болмагъанды ол сагъатда. Намыс къаты болгъанды. Ма бусагъатда да ма ол затланы тутсагъыз, бедиш боллукъ тюйюлдю. Бедишни этерик, этмезлик да кесибизбиз. Сора джукъ айтылса, аны ёсдюрген ата-ана дейбиз. Къайсы ата-ана сабийлерине аман бол дейдиле? Бир ата да, бир ана да айтмайдыла сабийине аман бол деб. Сабий тышындан кёрюб, ол да алай эте эди да, мен да этейим. Да аны Аллах джангылтыб, шайтан къатышыб турады. Сен аны тюз джолгъа сал, аныча аманны этме да. Ма ол заманда Аллах джол да берир, онг да берир, берекет да болурса, рысхы хо керекди. Рысхыгъа бош Аллахды, рысхынг ол заманда боллукъду. Сен кесинги бедишсиз тутуб, намысынг бла туруб, адебинг бла туруб, юйде ата, ана, къарнаш, эгеч, юй бийче, бир-биригизни ангыласагъыз, бир-биринг бла демлешмесегиз, бир-бирингден джашыртын джумуш этмесегиз, ма ол бедишледен кенгде болсакъ, небизни да Аллах аллына бардырлыкъды. Сау болугъуз.